Takulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5 kuchokera ku Davina Furnishers ku Lilongwe, ndipo mlendo wathu mpulogalamu ya lero ndi a Davis Kansenza, osati Kanseza. Kansenza. Kansenza. Exact, ndiyo. Davis Kansenza ndiye mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, Davina Furnishers. Nafuna kuti timvetsetsane pamenepo kuti it's furnishers. Furnishers. Osati furnitures. Osati furnitures. Chifukwa zikhoza makhala ngati zofananira nako. And then amati furniture. Davina Furniture? Furniture. Ah, ah. It's Davina Furnishers. Furnishers. Exactly. Davina Furnishers, musadzalakwitsa iyayo nayo kuti furnitures kapena fani. Ah, ah. Davina Furnishers zimasiyana bwanji? Mesa zonse ndi zazo. Ah, ina imakhala ngati kuti ukuonesa kuti ino ndiopanga kwambiri za nyumba. When you say furnishers, you are furnishing up a room. Furnishing a Furnish, room. Yes. Nkhani ndi imeneyo. Davina akutanthauza chani? Davina ndi dzina limene lapangidwa pawiri. Likuchoka pa Davis ndi pa Christina. Pa Davis po ndipodziwikiratu. Apo ndipodziwikiratu, Komano popeza mwachula. Nayo. Nayo ndi akuchoka kwa madamu. Ameneyo ndi akazi anu. Akazi athu ndithu. Davina Furnishers ndiye mlendo Christina. wathu program ya Cruise 5, ndipo muno tili muno ndi mu showroom yanu ino. Uno ndithu mu showroom mwathu. Mmene maonetsera anthu mmene zimene timaonetsera anthu zimene timapanga ngati zimene takhalirasa. Izinso ndi zamwe munonso. Izinso ndi zamwe munonso. Aka. Kamwe munonso. Ichi. Ichinso chamuno. Koma kupatula aka. Izi ndi zobwera. Aka simunaumbe ndinu. Ife si ifeyo ya. Izi simuna comment ndinu. Awa ni mawadi. Indeed. Mbiri ya Davina Furnishers yapita patali, koma tikudziwa kuti sikuti yangofikira patalipo, palipo pamene panayambira. Ili nchiyambire. Inayamba bwanji Davina Furnishers? Davina inayamba chaka cha 2012. Ndimakumbukira ndithu kuti unali mwezi wa Machi. Pa nthawi imene ndimaphunzitsa ku Lilongwe Technical College. Kuphunzitsa, osati? Kuphunzitsa. For school yanga ndinapanga ku Poly. Ndinapanga technical education. So technical education muli za carpentry, muli za welding, muli za plastics, ndiye muliso zophunzitsa ndi designing. Oh, mwali munali ku Poly? Ndinali ndithu ku Poly. Kasukulu katinapanga kube ndithu. Ndithu. Ndimaona ngati kuti basi okhoma atu kuti. Yeah, ndithu okhoma kana lobe nkalasi. Ndithu, nde nditamaliza school nthawi imeneyo chaka cha 2008, 2009 nachitika mwayi kwamba ntchito pa Technical College. Lilongwe Technical College. Then maphunzitsaso zomwe za matabwazi. Ku machinery and that. So mene machokabe ku Poly nalibe ndika mindset kuona kuti I think chimene ndingakapange ndi zimene ndimaphunzira uku. Then ukachitika somwe iso ntchito sokagwira technical zeni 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 ndikuzifuna zijaso. Ndekana nkhanga kuti kanthu kaja kangopanga be build kuti I think zoyenera ndingazachita ndi ziti ndi zimenezi. Wait a minute, tibwerere mbuyo pang'ono. So mwali munali pa Poly. Ndithu. Ani munakapanga za technical chancha? Technical education. Kuti mukapange zimenezozo, what inspired you? Kapena unakhala kuti basi choice kuti ndikapanga izizi, kapena pana wina wake amene anapangako mu family yemo choncho? Ena amati destiny imakutsata. Banja lathu la Kanseza latulusa kwambiri ma accountants. Ma accountant. De ineso chimene ndikafuna ndikazakhala kuti career yanga ndifuna ndipange center bwinobwino nayo ndizakhaso accountant. Nkhani ndimeneyo. Yes. So nditamaliza ka school kanga ndimene nazoni kuti ine tisanapange zodikira ma entrances. Ndifuna ndibakonzekera kwa MCA, ndiye namba school kwa MCA. Za Kuti ineyo nzakhala ineyo ndithu Ndizikonzekeresa. Ndizikonzekeresa nzakhala ndifuna nzakhale ndithu owerenga zowerenga werenga. Ndalama. Ndithudi. Then kuja amasankha amene atani aganizira. Nde mmene amandipasano kuti ine ndikapanga za technical education. Ndikumbukira ndithu ndinakana kuti ine sindipita, ndipitiriza pa MCA. I can imagine. Ndithuti nakanisisa. It had to take my dad kuti andipange convince kuti iwetu ukupita degree sinama. Degree ukhoza kutenga panga ina iliyonse zachita pamazi maoneka zokha. Kaupanga uzapanga switch iyo kutenga ni masters kuzaka panga MBA ndi zina ndi zina. Koma papa Peter. Peter, Ati, kapange mwana degree. University of Malawi sikuti unali mwayi wa masewera. Ngakhale panopo. Iye mpaka na panopo malo ake Ukapeza amakhala mwayi opanikiza. Ndiye uzinena kuti ayi sindipita. Sindipita. Zimene simakapanga. Iye ndithu ndinakanisisa. Ndithuti. So okulipira fees ndokulipira fees anali ndi mphamvu. Ndiye ndinapitadi kumeneko. Monyinyirika. Monyinyirika. Ndiye tinagwirizana kuti ndikuphunzira uku komanso zimene zikapanga beso MCA ya pa Blantyre ichi. Ndizipanga ziwiri. Munayifuna accounting. Nayifunisisa accounting osati pang'ono ya. Nakasi family aliyense Ndithu accountant, this, ehe madala accountant ndiye mangoti afinki. Mwina career ndi imene. Ndimene iyi. Ndithudi. So kufika pamalo kuyamba so ku MCA kwina kuja kena unaweza iya. Tene ndizingopanga zomwe. Let me just focus on this. Ndi mlendo wathu mpulogalamu lero ya Cruise 5, Davis Kansenza. This was a mistake, actually. This was a mistake. Yeah, this was a mistake indeed, kutengera ndi zimene You ndimafuna. found a career out of a mistake. Tipanga mistake yoyamba ya nyimbo, tapanga ni mistake yoyamba ya nyimbo, ikhala mistake ya Nyimbo imene ndisankha yoyambirira ndi ya Gramps Morgan. Nyimbo imeneyi, panali nyengo inake anthu oposa 20 anandipanga dedicate kuti "People like you are special in this world." Huh? Ndithu, pali zinachitika nthawi imene ndi anthu anapanga dedicate nyimbo imene, nde mundisewerere imene. Kukhosi kuli dyokodyoko kuti timve kuti chimene chinapangitsa anthu kuti anene kuti people like you ndi anthu osowa mdziko lino ndi chani. Tifika kumeneko, koma pano Gramps Morgan, "People Like You". Ndekuti munakula kuti moyo ofewa ati anzathu, nanga si mdala accountant, azibale anu ndi wachingati kubadwa mu nyumba mwanu? Ine ndoyamba bajamo. Komano mene manena kuti banja athu ndalama accountant, manena bamphwanga ndi azankulanga ena awiri. Nde being a first born, ndetu umangofuna kutsatira komwe. Sindingakunamizeni kuti ndinakula mofewa. Ndakulira mwa 18. Nyumba imene ndimakhala ndimadala nga chipinda chimodzi, pati magona wa sitting room ndi azichemwali anga. Iyayi. Nde mukhoza kuzindikira kuti sindinakule mofewa. Ndithudi. Komano mwayi oti mupite ku university unapezeka. Unapezeka. Nkuwugwiritsa ntchito because mwayiwo. Chimene madala anga amakhulupirira ndikupanga invest mwana mu school. Because osazibale anga onena kuti ma cousins ndi ena onse anapanga ndithu push nkhani ya school. Ndiye chimene amapanga center kuti nacho ndikupanga invest ne kwa ana ndi education. Ndikhoza kuwuzani kuti sanagule mpaka na galimoto kufikira nthawi imene amapanga retire. He had to educate his children. Ndithu. Kuti andisathamangire kupanga ndisathamangire kuti kupanga izi ndi izi. Ana anga, ana abale anga apite ku school. Aphunzire. Ena amaona ngati kuti ntchito ngati izi ndi ntchito za luso, kotero kuti munthu umene ukhala kuti unabadwa ndi luso limenelo sungaphunzire. Sungaphunzire. It's either you're born with a talent or not. Kapena mwina amene ndimanene, amene mafunsira muja, ena amakhala mwina in the family pali wina kana ndi luso lija, zimaoneka ndithu ngakhale anthu osewera mpira otani. So iweyo unakazindikira uli ku college kuti izi zitu ndikhoza kukwanitsa, kapena nza kuti kalusoko pena kachidwi kanalipo kuyambira kale? Chidwi cha carpentry kuno panalibe kuchokera kale, kunena moona. Chinakachokerano tito college. Because chimene chimachitika ku college, tikachokachoka ma classes ena ngati a psychology, management, zina, timapita no mu workshop. So workshop kuja ndedi a lecturer atiuza kuti okay, lero mukuyenekera kupanga chinthu chako chotere chotere. Ndikhoza kunena mosabisa, sikuti dezenu apanga nthawi zimakhala zodabwisa iyayi. Ayi. Komano munthu akangopanga cholakwika koma colleague yanga amachita kuti lero Davis ndiye timumva kuwawa, nimagemula kuopsa. So supervision inayambira kuti konko. Komano amango endazanga amango zoti mkuluyo ali creative, akazamkhati zinthu zizizi wazikhalira pasi, china chake chizachitika. Mpaka namene ndimapita no ku Lilongwe Technical kuyenza kuti I think kuja kuti ndikhazikike no ndikuona. The decision yoti you could have chosen to remain a lecturer nkumaphunzitsa, nkungokhala ngati ogwira ntchito mu office. Ogwira mu office. Komano kuti ujowe kuchoka poti ndi wophunzitsa kufika poti ufuna kuzipanga zimenezo, I think ndi decision yayikulu ndithu. Inali yayikulu. Chifukwa pali anthu ena amene amaphunzitsa mwina zamalimidwe, koma mwina alibe munda kapena famu imene anganene kuti kapena kuti ine ndiyamba nditsekula famu yanga. Ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ukhoza kumaphunzitsa koma ukazichita. Tandiuza what was going on in your mind at that time. Ndifotokoze motere: ndikumbukira nthawi imene ndinkalemba kalata ino ndisiya ntchito. Panali makalata awiri amene ndikanapereka kwa bwana anga. Panali kalata ino yongoti ndimangonekera kungosayinira ndipite for masters, ndi panali kalata ino kuti ndipange resign. Nditauza madala anga, anandiuza kuti iwetu sukusiya ntchito, iwe upitirize ntchito, mupange za masters mwayo umene uli kumeneko. Pa nthawi imene kunali a ADB amapanga fund ma lecturers. So chance yanga inali like 99% yoti ndikhoza kupita kupanga masters. It was just a thing of just dropping the letter, kena ndipita for masters, but I opted ndithu kungosiya kalata ya resignation. Mmene ndimakasiya, bwana sanakhulupirire. Madalaso sanakhulupirireso? Amene sinausa anazazindikira patatha, I think, 7 months kuti ntchito ndinasiya. Unaanza kuti inuyo ndakumvera. Ayi. Ndikokwanira. Ndithu sinauze. Ku college ndakapanga course Munandiphunzitsa. But now I'm my own man. Ndakula, ndipange decision. Ndipangeno za ine. 7 months later ndimene amaziwa kuti munthu uja anasiya ntchito. Iwe kwanu ukapanga masters. Ndipo anayitanisa meeting ku nyumba ndi azibale anga onse kuwauza kuti ati kodi mchimwene wanu wapanga zotani. Zezichitike pamawa zisandikhuze. Ndamulangiza ngati kholo. Koma timangoyenekera kungoisiya ntchito. Because ndimapezeka kuti ndili mklasi. Fa nthawi imeneyo ndeti ka furniture business kathu kati makapangira pa khomo technical kunechitika mwana ndipasa nyumba. Ndiye panayika boys quarter ndithu. Boys quarter imene nandi garage amalo amene tipangira pano akula. So ndi pamene ndipangira furniture. Ndiye kuti kwabwera customer kundiyimbira foni, andiuza tabwera kunyumba kwanu ndifuna mutipange chakuti chakuti. Abwana, class ija ndimeza ndikuithesera pompasi. Kwambiri kungoti so kwina basi. Zomuona mene mungapangira. Kuti mango mukhoma mutere. Ndiye naona kuti afinki mabwana ndikwalakwira dera kundiyita no office ntchito sukupanga mwakuti ana akudandaula. Nangoti pena pake afinki kungokhala fair. Osangothamangira ndalama tibola kundipasa salary. Then I had to call it off and say kuti ndibanga concentrate pa zimene ndikupanga. Ndithu. So Davina inayambira mu garage. Inayambira mu garage ya Mulongo Technical College panja pa nyumba yanga. Kumakhoma tizinthu choncho. Ndipo yo sofa yathu yoyamba kupanga tinapeza customer tisanayimalize. Moti mu technical college imene mutinagulisa masofa 7 tisanayambe kugulisa masofa zipanja. Iyayi. Ndithu. Anthu kumaona kuti Kodi zathu yakuti bwanji? Salata kukhoma za luso. Akatero akachiona chinthu chija apeka deposit. Ayi, ikhala yanga. Tizoona kwina. Seven sofas. Sinamalize tidikeni kaya iyayi. Iyayi. Ndasitikiratu yanga. Ndasitikiratu yanga. Ndithu. So iwe umakhoma nawo ndithu ndi hamala puleni kapena umakhala opanga supervise? Ine ndakhala ndikugwira nawo ntchito indi anyamata. Mpaka na chaka cha 2017. Alright? Kuchoka chaka cha 2017 pano pana anyamata ndimango aphunzitsa zochita. Akuti apa timapanga chonchi apa. Ndi anyamata onena maybe kuti tinalemba ngati ophika. Panopo bwana ndi makalipenta samphamvu. Nyama tera amene anasoka ichi sikuti anabwera kusoka zoterezi bwana. Nzoona Pano kuti nyamata mpando takha ya undu. Mpando wa Davina Furnitures. 100% Davina Furnitures. Kuyamba kukhoma hamala yoyamba. Chili chonse bwana. Kuchizula bwinobwino. Kobasi. Nkutulutsa chonchi. Ndikutulutsa ndithu mmene tikuzionera apa. So panopo ntchito yanga ndiyongophunzitsa chinyamata kuti apitirize ntchito zimenezi. Nkhani ndimeneyo mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, Davis Kansenza, amene ndi mwini wake wa Davina Furnitures, pa Chingerezi tikuti managing director komanso founder, koma amene akunenera kuti Davina anaphatikiza mayina awiri ya kwinaku kuli na kumene kwako ndi kumenenso kuli nkhani ina imene tikhale tikufika posachedwa apa. Koma pano nkhani imene tikufuna tifikepo ndi nkhani ya nyimbo yachiwiri. Tikhala nyimbo yanji? Nyimbo yachiwiri ikhale ya Lawi. Lawi. Whistling song. Akuti whistling song. Ndithu, ameneyo ndithu ndombukira nthani ake ntamuza kuti ntamuimbira foni kuti akulu ndikufuna CD yanu. Ananuza akulu ndibwera ndisachita kusiyirani ndekha. Ndekha. Mora anafika kupereka. Anafika kuno ndi benzi yake kuzandisira CD monse. Whistling song kuimba kwa Lawi, program yathu ya lero ya Cruise 5. Program ya Cruise 5 lero ili kuno ku Davina Furnitures, ndipo tikucheza ndi mwini wake wa Davina Furnitures amene ndi Davis Kansenza pamodzi ndi akazi awo a Christina. Anachita Davina, Davis and Christina. Pano tikuti Davina Furnitures pano yakula, koma amene mukuneneramo izioneka ndithu kuti ma beginnings ake anali humble ndithu. Anali ndithu chimodzi chimodzi. Kukula kuti kampani ifike pamene yafika pano zinafika bwanji? Munapeza chithumba pena pake kapena zinatani pamene ndikufuna mvesese, chifukwa sikuti ife sitifuna kufika posoka mpando ngati uyu. Koma ntchini oti tikhoza kusokera tilibe. Tilibe. Mashini oti grooving tikhoza kupala kupenjani tilibe. Tatiuzani inuyo kuti munakula bwanji kuchoka pa garaja ya ku technical ku Lilongwe kufika pa malo otakata ngati ano? Sikuti panali chithumba zichithumba. Koma pena pake Amalawi timapezeka kuti tikufuna capital titayisiya mu garaja. Mukutanthauza chani? Chimene kutanthauza nchona kuti mupeza kuti munthu akufuna 2 million, koma chonsecho ali ndi galimoto yoti akhoza kugulitsa ndi kupeza 2 million kupangira business. Apo panena zoona. Umachikakamirabe chimene chicha. Umachikakamirabe chinthu chicha. Pamene chinthu china ikukhoza chipanga release chikakupangiranso maybe so zinthu zina kuposa pamene. Nde nthawi imene ndimaphunzitsa ndinalibe onena kuti sinanka mutu munayi za business. Ndimathamangabe ziwiri zitatu. So ndikuthamanga ziwiri zitatu ndinazapeza bele ndagula timagalimoto tiwiri. Nawo. Mmene mazayamba Davina, Davina imapanga demand kwambiri capital, chifukwa choti ma customers nthawi imene samatikhulupirira, samatisiyira deposit ya. Ayi, amafuna chinthu tichipange, then abwera azatenge, then ndi azikulipiraso pang'ono pang'ono. Ndekuti yoti upangireso chinthu china pamakhati palibe. No. Yeah, nde nditakambirana ndi zimene unzoti, timagalimoto tili naloti bwanji tigulise? Ndi nzimene anandivomera, ati ndiye tigulise. Ndiye nagulisadi magalimoto aja. Omayi anavomera? Anavomera, ndipo magalimoto analipo awiri, ndipo timayenda wapasi bwana. Kuchoka from kuyenda pa galimoto kuchoka kuyenda Mambo kuba kuti alesa ali minibus. Galimoto yake nkumekwera minibus. Iyayi. Ndipo minibus imene tinayikwera 6 to 8 months. Hayi, mthamanga mtawuni. Ndikuwuzani. Maura ndikubwera. Ehe. Pamene ndatowaima pauje pa stage. Pa stage apa technical. Komanso galimoto imene tinazanena kuti okay, pano tikhoza kugula galimoto, galimoto yake sonayo chipisisa kwambiri, inali 300,000. Kungoti tingopeza At least lizingothamangira. Tazindikankhako Utility kukafika. vehicle. Ndekuti ndalama zija zimene zikuthamanga kumathamangisa zina ziwiri zitatu. Ah, chimene ndikuona, I think ndi kuvomereza kuti uvutike kwa nthawi yochepa, nthawi yochepa, kuti usangalale kwa nthawi kuti yayitali. Usangalale kwa nthawi yayitali. So anthu ambiri sitikhala okonzeka kupanga Iye ayi, anthu kuti atipange sacrifice ngati imene sapanga. Inayo bwana, ulo zitakhala kuti zandithina, nkunena kuti ukunekera kugulisa nyumba yako, ndigulisa, ndiloyesaso mbusiness. Ndimene ndilili, osakakamira chinthu iyayi, chonena kuti ukachipanga chimene chijacho, ukachipanga release, pakakhala phindu lochuluka kuposa pamene chili chipachi. Komabe ndi chiganizo chowawa kwambiri kuchipanga. Koma ndichotheka. Ndadandaula nanu kwambiri. Koma ndichotheka. Ndadandaula kwambiri. Timangoonekera umatenga ma risk ngati amene aja. Bola ngati masamu ako akupanga 1 plus 1 akupasa 2, go ahead, don't hesitate. Akuti kumatenga ma risk itu, osamakakamira chinthu, kuopa pena umankha kuopa fear, amati fear of the unknown. Fear of the unknown, yeah. Ndizindithera bwanji? Zindithera bwanji? Ndikagulitsa ichichi, Ndikasiya ntchito, ndi anthu akamandiona ndezikamatere. Basi, kuyamba kudziganizira kwambiri, mapeto ake sindichita chimenechi. Susuntha, sukula. Inuyo ndikudziwa kuti pali anthu ambiri amene amapanga furniture kuno Malawi, koma inuyo ndi mmodzi mwa makampani akuluakulu amene akupanga furniture, and kumeneko kuti tizamako kumeneku, chifukwa mwachita zinthu zazikulu mdziko muno. Komano chimene ndikuona china mwina ndi nkhani ya quality. Tandiuzani experience yanu, chifukwa makalipenta ndinu akapyala kwambiri, mumakunga sofa kuiona kuti ah, koma apapa ndi apa ndi pali sofa. Pali sofa. Kukafika ku nyumba kungokhala Kungopwereratu yonse. Ukupitirira basi. Chifomu kujekeratu. Kuvundukula, kuona kuti koma iwo aja ati anayika mochani? Eh? Si masaka awangoyika kamasaka, tenga dzimabulangeti zakutha kutsonyeza kumene kuja. So nkhani ya quality ndi imene Amalawi ambiri amadandaula nayo. Imene Ani ngati amadandaula anthu ambiri nayo. akupita kukagula zinthu kunja ndi chifukwa cha quality. Chifukwa chonena ndi cha quality. Tandiuzani experience yanu. Nthawi imene ndimapanga sikulu yanga ku Poly, tikapita ku workshop, lecturer wathu amatiuza kuti choyambirira kuti usiyane ndi anthu ena onse amene ali pa market ndi quality, because anthu amapanga compromise quality cholinga apange profit yambiri. Profit imakula ndi nthawi, kutengera kuti kodi ukugulisa zinthu zingati. So ukapanga focus kwambiri pa quality, ndetu ugulisa zinthu zambiri, koma ukapanga compromise quality, ndetu sugulisa zambiri, ndetu profit jasitani sichitika. So ndakhala ndikuyuza philosophy imene chonena kuti tikapanga chinthu cha quality chikabweresa chinthu chinzake, tikapanga chopanda quality sichikabweresa chinthu chinzake. Makastoma amene akubwera lero ambiri amabwera kufanira kuti achiona chinthu mu nyumba ya munthu, not kuti ifeyo tapita nkuwalengezera kuti tikupanga chakutiya. Panopo ma customers onse ndi referral ndithu, ndeni mani ati customer amene wabweranso lero, naona pakuti. Ndimfa undipangire ngati chimenechi. Chimene chija. Ndeni manenso kuti iwenso ukamachoka pano, nyumba yakonso ndi showroom, customer wina wabwera chaka chamawa. Oh. So kwa inu quality is like quality an investment. Is the asset ya business yathu ndithu, ndi investment ya business yathu. Koma chimene timaopa nchakuti zinthu za quality zoyete kuti uzigulitse umafuna kuti kamtengo kakhale kochenjererapo. Ndiye timafuna kuti tipange zinthu zoti Mmalawi akhoza kutani? Kukwanitsa. Muzitimvetsetsa pamene popo. Nthawi zambiri chinthu kuti chidule, ngati mpando umene takhalira, tapanga mipando 4 yokha, tinapanga itatu tinapanga 4, pano tasala ndi itatu, ina ndapasa ena ake akuyigwiritsa ntchito. Kuti mipando iyi ituluke pakumatenga nthawi. Kuti tipange meet quality, kuti tipangenso meet ma stitches amene mukaona kumbuyo. So mtengo nthawi zambiri umayang'ana umabwera facha nthawi imene ikuchitika ichi. Ndiye chimene sindikuyikira pansika, chifukwa chonena kuti ndikati ndipange mitengo panopo idula. Koma have to build capacity ya workshop mwanga yonena kuti pa week tizitulusa mipando 10. Quality yofanana. Tikangotero ndeti mitengo itani? Itsika. Itsika. Koma kuti nditengere ndi speed imene tikuyuza panopo, ndeti mipando ikhala yodula. I think itafeso mune dzapita ku Poly. Si zimene anakuphunzitsanso ku Poly zimene zizi? Koma ndawerenga mabuku ambiri a business. Umawerenga so mabuku eti? Ko basi. Tatiuzani. Ah, ndawerenga ambiri. Ko basi. So it's not just a matter of kudzuka nkumane kuti ndikukapanga business. Ndikukakhoma mipando. Ndikukakhoma mipando. Ndikukakhoma matebulo. I'm always on YouTube, I'm always pa Google. Mabuku zo ndili ndi collection iso yambiri. Kumaona kuti kumaona kuti zimatani business ndiyendese motani. Chifukwa panopo ndili na anyamata oposa 60, ndikwapanga manage sichibwana beya. Ndikampani Onse akuyang'ana iweyo. Ndikampani yaikulu. Sindikudaliranso enaso iyayi. Ndiye kumadziwa kuti kodi vuto likabwera lotere ndilisova motani. Zikatere ndisova motani. Kumatsekula maso, kumawerenga zinthu apo. Akuti ngati munthu ufuna kubisa chinthu kwa munthu wa ku Africa kapena wa ku Malawi. Ungochika mbuku. Saligwira. Saligwira. Ndikapa shelf paja. Ati kumavutika inenzi kundivuta zakuti zakuti. Wina kubweza buku Zili ikuwerenga. buku. Aya sine kuti mafunso onse mukufunsa masa Ali langa ali mbuku limeneli. Zona. Ndi zimene tikuphunzira tu kuno. Nimbona ngati udzapanga program koma tabwera kuno, zimene kuti tabweranso ku sukulu kuno ku Davina. Davina. Nimakumbukira bwana anga ena. Anazachitika mwayi kupita ku MIM ukapanga masters. Ndili ku technical. The first 2 months anazandipeza nkuti zimene ndikuphunzira ukoko. Mwana iwe uli patali. Umatiuza tikamacheza nthawi ina yake kuti business tizipanga motere motere motere, ma savings tizayendesa motere motere, ma investments athu tizapanga motere motere, ma portfolios onse kuti zimene amakaphunzira uko kuti iwo apanga masters. Ara kupanga masters. Anakazi ndikati izizi Davis anandiuza kumene masters anapange. Umangowerenga mabuku. Umangowerenga mabuku. Unaperekera furniture ku msonkhano wa atsogoleri a mayiko umene umachitika kuno wa SADC. Wa SADC summit, yes. Simasewera atu ya. It was a big challenge. Simasewera atu ya. Ayi kwambiri. Ma president. President kuti akakhalire. Nduna. Nduna zikakhalire ma Zama iwo PS. akunja ndipo anthu akabwera asamala kufusefusa kuti ndiye mwati mpando umene azizoti this is good quality stuff. Chifukwa akafusa ndiye kuti mwina akukayika kuti mwina pena wewe pachoka koma ngati angokhala Kodi nkolo koma zino sitibayidwa ni Somali. Ndoti zinthu zibwinobwino. Nditudi. Zinakhala bwanji? Ndikumbukira think nani ku Blantyre? Madam anangondiimbira phone because she's the one amene amapanga, she's our operation manager. Amene amapanga follow zonse kuno. Ine ndimangobwera nkone kuti apo kuyenda, apo kuyenda basi. So anandiimbira phone ndili ku Blantyre kuti kunabwera PS ku Foreign Affairs. Kuti tipange furniture kuti ipite ku SADC. Koma iwo chimene abwerera atauzidwa kuti kuli a Davina amene akhoza kupanga anati andikaoneka ukayendeka. Timu ya purchasing sanatani? Isanapite. Isanapite. Kukatenga quotation. So anabwera then he was convinced kuti akhoza tikhoza dife kutani kupanga. Ndimene amandiimbira kuti zikatheka kukhanga tipanga mwakuti mwakuti. Kusonyeza kuti katundu analipo kale wina ndi wina. Suri muna kuti ari kubwera PS ndeta tutsa ndi mipando Ayi, ndi kale apa. Wana ngobwera surprise. Amapeza amene wapezera amene mwampezera uyo. So amaona kuti amene tikufuna zija I think ili kuno zitani? Zitheka. Zitheka. So anabwera ndi PS ndithu kuzapanga confirm kuti ntchito iyi a Davina akhoza kupanga salichitisa manyazi. Because ndeti ntchito amayika pa risk kuti akakhalira ma president wina. Aumboka uneko pusa ndiwe kali. Akaonedwa pusa ndiwe. Kuti muri amene muna Kwa ndikumbukira function itatana ndimbira phone na PS. Atakulu ndingofuna uthokoza ndati ya ndithokoze ndine ati ya Davis you don't know. Ine ndamene ndikuyenekera uthokoza. Mwalipangira ntchito yabwino koopsa. Simunandichititse manyazi. Simunandichititse manyazi. Ndipo savu a president anena kuti akumayi kuno ndi zinthu zotheka. Ngati mmakumbukira bwinobwino, kunazaduka secular ano iyi kupanga cement zimene president anazankhula mu March. Zinali nokuti soona aonano katundu kuti Amene yoyo. Amene akuti zijati mankhula zijati Amalawi I think they are ready. So kweni kweni inu munapanga supply chani ndi chani? Ife tinapanga supply ma sofas amene amakhala ma president. Ndiye tinapanganso supply ma executive chairs. Ndi design ina si inoyi. Then tinapanganso supply ma desk and tima stools ngati kamene kali apaka. And again tinapanganso supply ka monitor stand. Ndithudi. Tili pa nkhani yomweyi mmene mwanena maloza izi. Chimene ndikuona Amalawi amati finishing. Finishing. Finishing ndi imene imativuta, chifukwa umatha kuona ndi kuti njira chayambika bwinobwino, chikukhomedwa, frame ndi imodzi yomweyo. Frame ndi Mpando ndi mpando. Mpando ni mpando, bwana. Sulungachita ukatenga design ina yake. Yeah, mpando ndi mpando, komano finishing kuti zizikhala za smooth. Zikhale ndithu smooth. Kazioneka bwinobwino kuti yanchanchani, trimming bwinobwino, usati kena kakulendewera, kena kakutani, khangati pamenepo pamene Samalawi ambiri pamadzativuta. Pamandiphonya. Chimavuta ndi chani? Ntchito osathamangira, sikupikisana ni munthu, ipangeni modekha bwinobwino. Customer asanafike pozaona kuti wakhutitsidwa, mweneyo mukhutitsidwe kaye. Then muzinena kuti customer akamazaona akhutitsidwa, chifukwa customer akabwerete, chimene yakuona sizo sijamukutusa workshop yayi, ndi furniture yake Chimene yokhayo. akufunacho, osati koma muona pamene ndi malo abwino yenjani. Ife zikoza kutulowa m'maso, koma customer asangopanga concentrate chinthu Chake. chimodzi. Ndiye timafuna kuti iyo jati mbite m'maso mwake muja, akamabwera angobwera ndi chonke, sizimalephera. Inde, have to accept this Ndiye kuti manufacturing company. Ma customer ena ati ovuta atu, oti kuona amwene munthu kuti umpange convince we. Kuti umpange Akati convince. Ndikuchitenga kuchita kuti Kodi zimafika pa Japani kuti mukuti mundipangira kumalawi kunoko, ndiye ndimauza kuti bwanji musasiye deposit, chimene mufunacho ndichipange. Mukadzakhutira. Mukadzakhutira muzalipire, mukadzakhala simunakhutire, it's okay, palibe feni chimene inabwererako, bwana. Eh? Aya, achambeni business yanga, customer kubweza kuti pano mundibweze ndalama. Eh? Yeah. Akuchelenja ara akuchelenja. Zili kuno ku Davina Furnitures, kucheza ndi Davis Kansenza, mwini wake wa Davina Furnitures. Tipumire kaye, nyimbo number 3. Nyimbo namba 3 ya Lucius Banda. Lucius Banda. Ndithuti. Lucius Banda, latest song muneno timayikonda kwambiri ya the gospel song. Yes. Ndinu yemweyo. Ndinu yemweyo. Ndinu yemweyo, kuimba kwa Lucius Banda. Chimene Kukonda kwa mlendo paja wathu. Ndikumanena chimene ndasankhira artist. Tanena ni za iyi. Lucius Banda ndimakumbukira anandiyimbira kwa phone 2015. Anandiyimbira ngati mene wina samandiyimbira ngati customer. Akulu, kodi zinthu zanu mupangira kuti? Namuza ndikupangira mu Falls, mu technical umu. Ndi anandiuza kuti okay, chabwino, ndikubwera. Ndine Lucius Banda. Ine kudula phone, ndati kena muza waimba ndi ndani? Naimbaso. Kodi mwati ndiyankhula ndani? Ata ndine Lucius Banda. Ningofuna ndizango kuziwa mkulu. Abwana Lucius anabwera ku nyumba kuzangocheza nane. Suti amazakula zinthu. Eh? Kuzangocheza nane. Nkundilimbikisa. So anali wamva zambiri yako. Anali ndithu kuti wamva pena pake, waona zina zake, koma kuti mkulu uyu ndikacheze naye. I was like, okay, mpana Lucius Banda kungobwera kuzacheza nane. Ine ndamene ndimenekera kumpitira. Of course. I was humbled. So nyimbo ikhala Lucius Banda. Lucius Banda, ndinu yemweyo, kukonda kwa mlendo wathu program ya Cruise 5, Davis Kansenza. Lucius. Gramps Morgan anaimba nyimbo akuti "There's a place for people like you." There's a place for people like you. And ukunena kuti china chake chinachitika chimene chinapangitsa kuti Amalawi ambiri kapena anthu ambiri anene kuti nyimbo imene ndikuyipanga dedicate kwa inuyo, almost 20 people. Almost 20 people. Chinachitika ndi chani? Tinapanga donate towards COVID. Yes, kuti tithandizire maybe kugula zinthu ziwiri zitatu. Zonena kuti nthawi imeneyo inali mu January, ndimene tinaluza anthu ambiri, ngati mukumbukira bwino, January tinaluza anthu ambiri. Yes. Second wave. Second wave. Yeah, nde ndikumbukira ndithu kuti simene tinapanga donate inali pa 22, koma pa 21 wake usiku around 11 12 usiku, nimaonera mpira wanga, so china chake chinangondiuza kuti iwetu uthandizire vuto limene likuchitika. Nde mutu mwanga ndinati, komatu munthu ine ndibe ndalama yoti ndithandizire. Nde nangondiuza kuti iwetu ndalama uli na, ukakhala ufuna business ulibe capital, umagulisa galimoto, ndapo usanene kuti ndalama ulibe ya. Waona principle iyi, nchifukwa ndimayidandaula principle imeneyi. Ndiyovuta. Ndiyo, ndi akukadziwotchera imeneyi. Eseji, bwana. Akuti ndalama ndilibe, kuti ndalama uli nazo. Uli nayo, ili panja. Same Galimoto philosophy. yo? Galimoto yo, then time ndimayendera Ford Ranger. Iya, inu. Ndithu. Inu. Ndinapanga decision kuti galimoto imene ndithu mawa itani, ipite. Ford Ranger. Koma tikati tipange zonena kuti ipite pa mtengo wake, sigulisidwa. Ford Ranger. Ford Ranger. Ya white. Ya white, exactly, ya white. Ndeti mwaiziwa. Nde ndaipanga decision imene paja ndinampeza zimayi akugona namunzu, sati, "Ah, chemali." Tichite china chake. Mawu atundu ukapanga zakuti. Ayi, sinauze tichite china chake, nauze mawu atundu ukapanga zakuti. Nde iwo akuziwa siku oyamba ya nthawi zonse ndimazizimusa choncho. Ndikakhala kuti decision ya giving yabwera, ndamangoziwa kuti uyu zake zija. Mmene kumacha, bwana Joab, inali kuti galimoto ija yandichoka mutu, sindikuifunanso. It's no longer yours. It's no longer mine. Ikupita iyi. Ndipo nayimbira anyamata anga ku office kuti azanditenge, sindinayuze Ford Ranger. Galimoto siyanga. Sindikanayifiranso kuyendesa. Siyanga ayi. Nafika mu office, then I had to build advert kanga nkuponya pa Facebook. Anthu nkumana ngati galimoto ija ndiyo kuba. Ah, iwe sungagulise galimoto 10 million. I remember you said kuti you are selling this car for 10 million. Yes. Ipite, ipite basi. Ipite, BV winner. Komatu sutinali galimoto yamasewera ya. Yeah. Mutangoyenderako chaka chimodzi. Chaka chimodzi. Inali galimoto ina kuti ndithu imandisangalasa. And ine ndimanena kuti ndili ndi zaka zina 4 ndikuyendera. Galimoto Until that night. yopuma. Ndithudi. Nde anzanga tinapangapanga majoko pa Facebook paja, kenako tinaigulisa, kenako nazalembaso ti "Vibebe is gone." Ati, "Aya, utikongoze ndalama iyayi." Wagulitsa iwe. Akazi ako ndine tambe chidyerano. Waloda, uli loaded wewe. Exactly, lilipo. loaded ndi ndalama. Ndicheka izako zakana wendigulitsa Atubweze yanga. 50,000 kubwezera chaka ya 2020. Koma iwe unali ndi mission. Inani ni mission. Later on ndimene anthu amazazindikira kuti ndikuyipanga donate towards Onjezani Kenan's initiative ya za COVID contribution. So when you are selling the car, sunanene kuti ndikufuna ndikapangire Ayi, zakuti. nangoza Unangonena ayapo. kuti An emergency attention. Ndiye munthu anapezeka kuigula. I had a queue of people in the bank, bwana. Kuti tu Anthu to amatama zinaija zona kuti amapikisana fani manena kuti munthu sasiyapo balance yayi. Ayi. Alipire. 10 million kuthana. Anthu ena anapanga deposit, ena anapanga kale deposit, ena timaita kwa ichosa ndalama kumakabwezera. Kuti no, atenga kale. Atenga Ali kale. yayi, Ndithu ndakabwezera anthu ndalama angapo. Iyayi. Ndalama galimoto ijatengedwa kale. Mai, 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 mai. Inapita ndithu tsiku lomwelo. Kufika Komanso 10 ndipeni nazindikira kuti Amalawi ali ndalama, bwana. Inu 10 million 10 kwacha. million, anthu amene anayimba kuti agula tsiku limene analambire. Kuti ndamva kuti muli ndi galimoto. Muli ndi galimoto. 10 million. No, I can pay Yes. right now. Yes. Kuti koma ena atenga kale, wina sakuyimbaso. Wina ali mbanki, wina ali mbanki, wina ali mbanki. Sha, ndikuponya atu Ndikuponya. screenshot bye. Iyo aya mwachedwa yanu, tikubwezerani ma Ai, ai, anapanga ai, ai. Friday nawo zati kubwezerani Monday. 10 million. Anthu ena ndingabwezera ndalama. So pa Facebook, kuma inbox, anthu amanditumizira nyimbo imeneyi. Ali no. Ndi mpaka na panopo imandikhuza. Samayembekeze kuti zimene Ya. zingachitike. Samayembekeza kuti zingachitike, komano ndimadziwa kuti ndi Ambuye amene andipanga direct kuti zimene zija zichitike. Koma I think the issue is kuti initiative imene ijayo ya Amalawi amene anabwera pamodzi kuti athandize kulimbana ndi muliro wa COVID-19, I think inaphunzitsa anthu zambiri kwambiri. Inaphunzitsa anthu muzambiri, osati pang'ono ya. Moyo sitigula, bwana. Ayi. Endiso pamene wathandiza munthu, Ambuye amabwezeresa. Zoona, chifukwa the way people came out, and anthu ambiri timanenana, timadererana amalawi okhalokha kuti yayi, sife okondana, ndife ansanje, njala, nthenda, nsanje, Mmalawi sayamikira Mmalawi nzake. Here you are telling us kuti Malawians came in your inbox dedicating a song. Oyamikira ndendi woti sitingapeso kuwerenga komwe. Analambira. Koma ena kuchita kulowa ku inbox Ku inbox, kudzanena kuti, indeed. "Abwana, zimene mwachitazi, tamverani nyimbo iyi." Tamverani nyimbo iyi. Anthu amayamikira ali ku This song I think was Malawi. meant for you. Anthu amayamikira. Anthu amayamikira ku Malawi and anthu amapereka ku Malawi. Anthu amapereka. Zinaoneka nthawi imeneyi. Zinaonesa kuti kuti idi tili ndi vuto loti likutivuta, likutikanika, nde titafuna, koma titabwera limodzi, tikhoza kuthana tipanga nalo. solve. Iyo tathana nayo imeneyo. Tili pa nkhani ya izizi mumagwiritsa ntchito mitengo, matabwa. Matabwa. Komano inuyo mukuchitapo chani kuti chilengedwe chisaonongeke? Pa mitengo ikadzatha, ndiyoti simudzakhola. Ndiyoti business yanga ya Business koma inamba business ya Yesu tu amakhoma amapala matabwa ndi Yosefe. Mpaka na pano zidakalipo, koma mitengo kuti atha, ndiye kuti no more hardwood, no more chani. Exactly. Kuchoka business iyi ndipanena za zoti kunja kuno kuli vizala, ndi I was inspired nitayiona ndithu forest yawo kuno kuti kuti ikhozotheka ndithu forest ya mitengo chonchi. Fo kumene pamene ndimakonda kugulako matabwa kwambiri. Ndi ndinazakhala pasi ndi madala anga kuzoona kuti, ah, matatu muli ndi famu tu, komatu kuNkhotakota. Nditamkhala kuti chaka china chake ndazipopa te ndidzaleko mitengo bwanji. So panopo we are in that process kuti ndithu tifamu imene timayigwisa ntchito madala zaka zimenezo tizaponyeko mitengo. Chifukwa fasuti ozayigwisa ntchito ndine pamene mwana wanga, Of course. mwana wake azanena kuti mkulu chanapanga za nzerutu, anayipanga invest business ipatali, sanangoyona za lero ye. Itapanga machuwa mitengo. Itapanga ija nthawi machuwa mitengo. Chifukwa anthu aliyense akungoyang'ana matabwa, koma matabwa mtengo kuti ufike poti mukupange harvest ndi zaka zambiri. 23 years. 23 years. Hardwood. Kuti akhaledi kuti ali solid bwinobwino. Yes. Ndiye ndi nthawi imeneyo. Ndi nthawi. Kodi panopo kwabwera technology yoti mumatha kupanga recycle wood ngati imene amapangira ma plastics? Namba za nsungwi kuti amapangira matairosi, amatha kugaya nkuzipanga kuti chikhale ndithu cheni. Avizala wanda amandiuza ndithu kuti for machine yake ndi odula, ine pa capacity yanga kai pano sindingakwanise. So I'm relying kwambiri pa vizala. Amandiuza ndithu kuti apeza machine onena kuti zimene akuzipala zija azipita nkuzipanganso press nkubwesa ndithu tabwa. Komanso already be a mabodi auti maonacha. Yeah, I mean just it's like engineered wood. Yeah. Kungotena wakha kuti wapanga hardwood, ena wapanga softwood. Chifukwa So we are heading there. Chifukwa ngati utuchi uja chani ndi matabwa, ndi matabwa ambiri amene ndi limene lija. Ndi tabwa limene lija. Ukhoza kulipangira samu ina yake. Limagwira basi. Pa utuchi pali manyowa, pali nkhuni, komanso tabwa linaso likhoza kupanga so furnace. Tanduzani za mpikisano umene ulipo pakati pa anthu ochita business ngati izi kuno ku Malawi ndi anthu ochokera mayiko akunja. Makamaka amwenye ndikuona kuti alimo ndithu business imeneyi. Alimo ndipo ndithu ambiri. Amapanganso zinthu zapamwambaso kwambiri zoti pena kuona kuti amatipikisana nawo bwanji chifukwa ma capacity imene muonenamo ndi osiyana. Zikuyenda bwanji kumbali imeneyi? It has been a journey kuti tikhabe ponena kuti customer kumanena kuti, kodi ndikagule kwa mwenyeocha. Penabe ndigule ku Davina. Kwa mwina Davina achedwesa kupanga ntchito kuti ifike kuti indipeze pa period yochepa. Kwa mwina Davina sakwanisa quality. Nde tikozabe kunena kuti pang'ono pang'ono Amalawi wathu kuatenga, ndipo akutha kuona kuti zimene timagula tuzija za imported zija ndi zimene akupanga mkuluyu izi zili solid. Olo ma manufacturers ena amene akupanga kunjako izi za think zili solid than zimene timatengera zinthu zakuti za imported. And ineni manena nthawi zambiri customer akandiuza kuti kodi tigule zakozi pena tigule zakunja, ndimanena kuti inuyo chimene ngakuze nchoyambirira muyang'ane nkayi anzanga amene akupanga furniture ngati yomwe. Right? Mukakhala amene aja sana kupangeni convince, right? Then mubwere ku Davina. Kumene munena kuti mukupita mufuna kuti mugule ya cha imported iko ikhale last option. Komano ine chimene mukufunachi statement ineneja ndikupangirani simusiya deposit muzangochiona ngati chatheka mmene matani mafunira. Ndi mukachipange compare ndi chija munachiona chakunja chija. Kama munachiona pa internet, kama munachiona kuti, and as I indicated sinapezeko munthu akunena kuti Davis ndichisiya ndikatenga cha imported. So pang'ono pang'ono though kuti we are taking the risk kuti munthu timpangira chinthu osatipasa assurance kuti chinthu ndi chake. Koma zikutithandiza kuti Amalawi takankhire kufupi kuti tiyeni mugule zinthu za ku Malawi. Let's buy Malawi. Munanena pa nkhani ya Let's Buy Malawi yanipo kunena kuti boma linanena kuti tilimbikitse kuti tizigula katundu wa Malawi. Wa Malawi. Ikuyenda bwanji ntchito imeneyi? Pena pake zimadzaoneka ngati zimangokhala ndale kuti anthu andale amangolankhula, Amangolankhula. akhala pa podium kuti zioneke ngati they are doing the right thing. Komano kuwafunsa ma businessmen, ma local business amakuza kuti amwene palibe manager sintha ifeyo tidakavutika ma contract akuluakulu akupitabe ku makampani akunja. Inuyo what's your experience? Policy manager ku yabwesabe ka change. Because onenabe kuti ife we have observed kuti ndithu change yachitika. Because taona ndithu anthu ambiri amboma kutengera kale samabwera ngati mmene akubwerera pano. Kuzafusafusa ma quotation. I know kuti suti tingakhale tokha amene tapanga bid. Mwina ngati sanabwera ndeti wina wa wina. Ina tikachitika mwaita wina ndife. Komabe kungotengera ndi queue imene yakhala ikubwera kuzafusa ma quotation kuona zinthu zathu anthu ogwira ntchito mboma. Ikusiyana ndi imene imachitikira kale. Mwina pakale makhala mwina kungobwera munthu mmodzi wa ministry ina yake, kwa pano pamwezi kubwerabe ndithu anthu angapo. So we are able to see the change. Maybe pakabwera anthu 100, mwina tiwinapo awiri. Ndiye kuti tikusuntha. So umenewu ndi mwayi oti Amalawi ofa tigwiritse Ndi mwayi onena ntchito. kuti Fa tigwiritse kungopanga ntchito. mess up apapa, nakasa anthu zakumama zikayikira mkale lomwe. So akutipatsa mwayi kuti tiyesere kuwapanga prove otherwise. Ndiye tikangopanga mess up apapa, ndiye kuti basa anthu no akhulupirira kuti zija timanena zija. Zija timanena zija ndi zimenezi. Nkhani ndimeneyo kuno ku Davina Furnitures, kumene tikucheza ndi Davis Kansenza amene ndi mwini wake wa Davina Furnitures. Nyimbo number 4. Nyimbo number 4 ikhale ya Faith Musa. Faith Musa. Faith Musa, ndidi. Inunso mumayenda ndi ndidi? Amene timetizenda ndi ndidi. Chifukwa mpando ngati uwu, amwene, sikuti ungamayende mawere kulimba mtima kuti "Ah, ndili nazo, ndimapanga ineyo izizi." Sungachite manyazi. Kuyenda ndi ndidi. Ndinanena kuti mu umodzi ndinatenga nakausiya pena pake. Nakampasa Lucius, ndampasa Lucius Panda just last week. Ndikusiya ola akazi madamu a Lucius ananena kuti iya, apatu ndisiza ku Malawiso ya. Nde ndidi ndimayenda nawo, ndimadziwa chimene ndikusiya apa, chimene akugula customer uyu sizachibwana iya. Akuti amayenda ndi ndidi, kuyenda ndi ndidi ukamapanga zinthu zotamika, zonyaditsa, awo mayenda ndi ndidi, ndimadziwa kuti palibe amene angandisunthe. Fine, I'm doing the right thing. Kukonda kwa mlendo wathu mpulogalamu lero ya Cruise 5, Davis Kansenza. Mwanena kuti Davina akuyimira Davis ndi Christina amene ndi akazi anu. Komanso mmene mukunenera, mukuyendetsera limodzi kampani ino. Tikuthamangisira limodzi zinthuzi. Chomwe zimaoneka kuti makampani ambiri aku Malawi sizimachitika kwambiri yayi, makhabe kuti mwina abambo ndi amene amathamanga kwambiri. Amene amathamanga zinthu zija. Amene pena amayi akuthamanga, abambo kuthamanga kwawo kumakhala kumazitenga ndalama zija kuti akazidyere, akazimwere, kuthamanga kwa abambo. Koma tandiuzani kufunika kwake konena kuti at least business muziyendetsera limodzi. Muziyendetsera limodzi. Muzizidziwa zimene zikuchitika, masomphenya muzipanga share. Nthawi zina tikachitika mwayi, anthu amatotirana ma send off kuti tikayankhule topic ya finance. Yeah, so ndeti makhaine ndili pano, akazanga ali apa. Anthu chimene timawuza ma new words kuti ndalama mukakangoyamba kubisalirana nyumba, palibe nyumba mukapindule yayi. Mwayang'ana kumbali, yeah. Ndifuna ndione kuti awa akugwirizana nazo. Akugwirizana nazo. Mukunenazi. Yeah, ndalama iliyonse imene ikulowa nyumba imafunika ndithu kuti mamuna, mzimayi azidziwa kuti kodi nyumba muno tili ndi ndalama zingati. Yeah, kuopa kuti wina kupempha chinthu chonena kuti simungakwanise, koma maybe for you sali ndi idea yonena kuti kodi nyumba muno mwalowa ndalama zingati. Olo wina kukagula chinthu chonena sichikwenikera kugulidwa, pamene akhala kuti nonse mukudziwa kuti apa pali ndalama zingati, muwuzana kuti iya, ichi sitingakwanise, olo ngongole tisapite. So it has been me kungoyambira tili pachibwezi, me and her, akalandira pocket money yake, ndikalandira pocket money yanga kuchoka kwa makolo, kwa ma guardians athu, tonse timauzana kuti ase ndini mwako, ndini mwakuti. So ka tradition kathu kameneko kuti nakapanga build mpaka napano. Ndikuwuzana kulo ineyo office yathu inoyi, sindimalandiramo one tambala. Ndimasiya kuti no, zenza mapanga ndi madam. Amangondipasa maybe a weekly report, a monthly report kuti okay, tili motere motere. Motere. Then ndimauza kuti okay, then we can invest zinthu kutenga ndalama tina tipange invest chakuti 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 chakuti. I'm not the guy with the Mumayenda appetite. limodzi. Timayenda limodzi. Ngati ng'ombe ziwiri zoti zikukoka ngolo limodzi. Exactly. Osati ina ikukokera uku, ina ikukokera uku. Imakhala kuti zijazona kuti tuchita kuziwa kuti kodi anthu fe tili pati, business zathu ikuyenda motani. Are we moving okay? Pena pake pali ka burden. Titani? We sit down nkunkukambirana kuona kuti tisuntha motani motani. Komanso china chimene chimavuta, in the unfortunate event that wina watsogola, mabizinesi ambiri akumalawi amapezeka kuti otsalirayo zimamuvuta. Zimamuvuta kuti ndiyambira pati. Samadziwa kuti Sakuziwa nkomwe kugula. Kuti akazi angaja amapanga bwanji, kodi amuna angaja, kodi amapapa amazipanga bwanji? Ndizoona. Matabwaja ati kuti kuvizalako ndikuti Ndi kodi amayenda kutiko. bwanji? Tsiku loyamba kupitako amuna akatamwalira munthu kapena akazi akatamwalira, Kodi tsiku anyamata, loyamba kupita. Uyu amapanga chani, uyu amapanga chani, zonse munthu sakuziwa, ndesizitheka. Ithera pati? Papomwepo. Ndesi Davinaso ka. Ndi Davina Davis, ndi anthu awiri, ndi ndi Davis. Davis ino. Yeah, ndi Davis. Ka fonenso anachitanso kusiya ntchito. Oh. Kuti namuuza kuti that was 2015. Namuuza kuti ukuona bwanji ndi chinthu chimene tikupangachi? I think inonso, I think itaisiya baby, tizingopanga zathuzi. Nde of course panali ka resistance. Kenako anazasiya, ndanazoti koma ndeni machedwa ati. I think ndimene kila nyamata ndizaona ndi pafupi. Ndithudi tu basi, no. Ah, chifukwa So we are moving with the same goal. Chifukwa mmene mukuneneramo I was really keen on that. Ifanira kuti decision yosiya ntchito ndi decision yoti amalambira amaiopa kwambiri. Alipo anthu ena oti ka business kayamba, kakukula, koma kakukanika kupanga blossom chifukwa choti amangiriridwanso ku ntchito uko. Osati ntchito siyofunika ya. Business ili ngati kukhala ndi mwana wakhanda. Ufuna usafune, kwambiri amafuna attention yako mpaka nazafike stage yonena kuti akupita ku secondary. Ndimene imakhalira business. Ukangoiphonya ukuko, mwana ujaso watani, waphonyeka. Ati ife tizingokhala ku field, mwana azimulera wa ntchito, sakula bwino. Sakhala wakoso yayi. Exactly. Then it's like you're creating loopholes in the business. You need to give it maximum attention. Muzikhawa amene muziona kuti udapa kutani kutani. Mwana akalira, kholo limazoti kulira uku kwatanthauza chakuti. Business ngati yavuta pena pake, mazoti apopo ikutanthauza chakuti, ngati muli directly involved. And tipange nature motere motere, ndetasiya kulira. Kuno kuti kodi mulibe Davina School of which? School ndi retirement plan yake. Yeah, where we are building the factory. Ndifuna kuti ndikazapanga retire, the whole place I should turn it to a furniture school. Mukupanga kuti factory? Tikumanga bypass. Oh, mukumanga Yes, mukumanga factory. Tikumanga factory yona kuti zonse zimene tikupanga ku workshop kwathu zipite kumeneko. Chifukwa limene linali funso langa lotsiriza kapena loyandikira kotsiriza kuti mwafikapo kuti basi, nanga palinso masomphenya ena so ngati amene muli nawo ngati? Yeah, masomphenya anga ndi a school. Yeah, despite ibe kuti ndikumayiona ngati ndi goal yoti kundiposa size yanga. Koma ndikumanena kuti ine ndikufuna choposa size yangacho. Ati chizikuopsa chinthu. Chizindiopsa. Chi decision chizikuopsa. Ndithu, nanga munthu ine naphunzitsa ku technical, napanga technical education. Chimene chatsala ndikhale ndi technical yanga ka. Exactly. And alipo anthu ambiri amene akhoza makaphunzitsa. Inenso ndimapanga zopa kupala matako. Muzabwera, muzabwera. Palibe ine ndimapala thako. Muzabwera, Muzabwera. Muzaphunzitsa. Mukandike ku department ya the pala matabwa Imene section. ya carpentry ndi. So a step at a time, we are putting up structures zonena kuti ndikazanena kuti afika apa pano, nthawi yanga ino ndiyambe nongophunzitsa chafikapo. Chimene ndikupanga ndi chimenecho. The way I'm designing the factory ndiona kuti it will suit for a school. Yeah. Then ndikufuna ndizatenga nyamata, mtsikana amene ali hopeless pena pake kuti kodi ineyo moyo ndi utani. Ndikamutenge kuchitipa, ndikamutenge ku Nsanje. Kanalekeza skulu standard 5, kanalekeza 8, kam form 4, ndikamuuza kuti iwe bwera kuno ndikuuze zochita. Ndi amene uja ndikankoka, ndikumuuza tete ndikuphunzitse pa. Ndiye ndimphunzitsa, ndimphunzitsa, ndimphunzitsa. Ubwino wake ndikudziwa anthu ambiri amene akupanga ma furniture business. Ndiko maneno, okay, tatengani munthu yakupindulira. Uyu akakugwire ntchito. Uyu yakupindulira. Where I have the capacity, I can empower them kunena kuti takasegula bench yako. Ndikuthandiza ka startup capital. Ndimafuna ndi ndikamazamwalira, I should leave a mark to people. Yeah, panopo mark ilipo kale. Basi, ingofani panopo mark mark panopo. Chimene ndikufuna sichinafike. Ndikufuna ndithu kuti wina anakazi anena kuti chili pano facha akulu acha. Ana ake, tosati iyeyo ya, koma ana ake azanena kuti koma pano tikudya. Chifukwa Chifukwa akulu cha acha akulu acha. anatiphunzitsira makolo athu. So inuyo panopo ndipoti mwafika pa level ina, komano ndimakhalabe ndi maganizo nthawi ambiri ndikamadutsa malo ena ngati kunchesi kucha, kuti maona kuti those people are trying very hard, they are trying to And do kuli their big best. employment umene kucha, kupala anyamata ambiri. Yeah. Koma what can we do to harness interest imeneyo, energy imene ijayo, mphamvu zimene zijazo, kuti mwina ngati dziko tizithano kupanga zinthu better quality, chanchani ndikhoza panga supply? Anthu ambiri amakhala kudandaula lero kuti ku Malawi vuto ndiwoti aliyense amafuna kupanga chinthu payekha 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 payekha. Mwina kumene kuchako it will take mwina ma carpentry shop mwina 5 abwere pamodzi, abweretse luso lawo pamodzi, nene mwina they can even supply katundu ku Capitol Hill kucha, olo ma companies ena akuluakulu. Yeah, we are trying to kuti we should come up ndi ka association ka ma furniture makers, eh? Yeah, mu association imo ndithu zifunika kuti tizizauzana kuti akuluakulu. Munthu asamapange zinthu zosaoneka kugulu yayi, because tikakhala tupanga zosaoneka lesa zengodi zimene timapanga amapanga Amalawi. Aliyense Mmalawi. Kwavuto limakhala litiro. Amalawi. Amalawi. Aya, Amalawi apanga compromise nawo munje tizakhala tikulimbikisana nkumauzana kuti koma wina tikamona kuti akupitirizabe kupanga zosaoneka bwanji ameneyo, tizapeze ndithu ka deliberate policy kuona kuti we can suspend munthu asapange. Asamapange zimenezo kapena apite azikakhomera kutali uko. Exactly, but slowly be ndaonabe kuti because anyamata munchesaja ayiona Davina ikusuntha and akuziwa kuti kusuntha amene kusuntha Davina ikusuntha facha quality, right? I would still urge Amalawi kuti tenta tapangiso support anyamata munchesi for amene muja muna anyamata ambiri amene living yawo imakhala pati? Pomwe. Pamene pachapa. And quality imene maybe tinkainena kale kuti anyamata munchesi alibe quality, khulupirambeni kuti panopo anasinta because they have to compete with the market. Si Davina yekha amene angamapange supply. Ayi. Komanso nawo sakuyeneka kuti okay, tiye tipange choti mwina wake akakanika kuti Davina abwere kuti Kunoko. apange apite umeneko. So much as they are my competitors, komano I'll urge Malawians kuti we should support those guys. Pamene pajapa pala anyamata oposa 3000, so it's big employment ili pamene paja. Kwambiri. Chimene tikufuna by the end of the day is kulemba ntchito Amalawi ambiri. That's true. It's not just about making money. Chimene ndimachipanga, chimene ndimachiyang'ana, ndimapanga focus kwambiri naye pamodzi pano kunena kuti kodi muti pakuti tendilupho imene ndiye mwayi, tiye tipeze nyamata yona abwere pano. Yeah, ndalama sitiziziona pamawa. Ndalama is a result of bringing in an extra person, yeah. Koma no goal yathu inena kuti pamene tipange create chinthu chonena kuti we should always bring in extra guys. Ngati tikapita ku factory kwathuku, ndeti tikamba kupanga ma furnitures ena onena kuti zinthu zina zakapenda zoti pano sitikupanga. Why? We have to bring in anthu ambiri. I want to hit 300 workers. 300. I want to hit 300 workers. Panopo ndili 60, koma my goal is to have 300 workers. There's a furniture company in Vietnam ili ndi 8000 workers, so why not 300? 8000. 8000 workers in a furniture company. Ndiro ndizotheka ndithu. Ndizotheka. Andi ndi luso loti sukulu ili apo, komanso kwa munthu oti ali ndi chidwi kwambiri ndi nzeru zina zake, akhoza kuphunzira mosavuta. Mosavuta. Zasiyana ndi kukakoza zitsulo za ndege kuti kapena aerodynamics kuti anthu fanizika kukoza chombo. I think ndinambofotokoza kwambiri kuti ndi nyamata ndinamutenga kuti ndosesa panja ophika. Today they are our carpenters. Kungokhala ndi Kupanga chidwi. chinthu osazindikira. Osadziwa ya kuti aja anapanga ndi. Kwambiri. So zinali ngati zinthu zimene malizatsi amene ndikumaona ku workshop kwanga kuti we are able to build anyamatawo. I think then it started clicking kuti I should come up with my own And I technical think college. where you in a country where you're talking about timati yani ana amene akukhoza form 4 koma they are failing to make it into tertiary education. Ambiri tu. Ndi ambiri kwambiri apapo. Ambiri. Chikhoza panga absorb kuti anthu ngati amene. Tikhoza kuwatenga ndithu. Maona ndamba tikuyankhula za nzeru tu kwambiri tikuno ku Davina Furnitures. Ndaphunzira ndayamwako nzeru za Davis. Yeah, ine ndanzeru kale. You still look young, koma kapena mwakomera ndevu mwaujeni mwa style. Anthu ambiri I think onena kuti sakundiziwa akamamva Davina, Davina kunjaku, amayembekeza kuti akapeza china chake. Abambo ena ake. Chadzadza mpando pano, tsitsi lake lero. Olokupezana amati, "Ah, timafuna nawo abwana." Ndipo ma incidents amene wachitika kwambiri. Nthawi zina akandifunsa, "Kodi inu ndani yake?" Ndimati, "Ah, ine ndi mmodzi wa iwo." Ambiriso ndayankhasa chimodzimodzi. Muli ndi zaka zingati? 38 years old now. You are 38 now? 38 ndithu. Koma mmene manena mwenye kuti Davine inayamba iyayi ndoti that time unayo ndi zaka zingati? Inayamba 2012, ndeti ni masamu osichosera, ndiye kuti akuyenekera kukhala cha mma 29 somewhere. So you were not Ngati even 30 when you were sina when you were not even 30 when Yeah, you I was not started. even 30. Yeah. Ah, ife timafuna tizimba tima kuti mwina ndi akulu kwambiri, ife ndakali ana, mwina timadzitolera kaya tikadzakula kufika pa amenewa ndekuti. Yeah, yomwe ngolimba mtima nkunena kuti zizioneka konko. Zizioneka Tena nazo. konko. Ndetu kunkatikula nazo. Ah, mwanena kuti Davina ndi inu ndi mayi. Ine ndi mayi. Pali tima Davina ting'ono ting'ono. Pali tima Davina tiwiri ting'ono ting'ono. Tiwiri ting'ono. Ndi timene tizabwesaso zinthu zoopsa kwa. Oh. Yeah, timachita kuziwa kuti okay, the daughter is 3 years, the son is 10 years, he'll be 11 this in December. Wandajonera kuti amazoti customer like the 3-year daughter akufuna chakuti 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 chakuti. Nthawi zina amabwera kuza kufunsa kuti, "Ah, amafuna chani that customer?" Then you have to explain to her kuti no, she wanted a bed. Which bed, daddy? Then you explain everything that okay, chidwi chilimo. Chidwi chilimo. Akawina ndi namba kumulowesa workshop way back, I think when he was 4 years. Pana panobe amalowa workshop. Azidziwa kuti kunoko kumene papangira ndalama. Ndi amandiuza kuti I challenge you that ineyo Davina wanga azakhala technology kuopsa. Azizakumba zinthu zace chilendo. Yes, hands on izakhala yochepa. And inunso ndi hands on, soti inu mangovala chifukwa cha program tu. Mumavala majombo, tikabwera kuno timapeza kuti akuti ali kuti abwana ali kuti abwana, peza kuti mutu walowa muchimphika akupala matabwa kumene kuja kwina kwake. Nchifukwa chake nthawi imene ndimafika nitavala suti anthu anga anaseka. Yes, sindimavala suti bwana. Kubwera president kodi. Ndiye kuti sindigwira ntchito, sindilowa mu workshop. Tikangomaliza program ndikavula suti. Davis, we have to wind up. All right. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Great. But first you must tell me your full name. What is your full name? Davis Kansenza. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes, I have. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you gotten the COVID-19 vaccine? Not yet. Will you get the COVID-19 vaccine? Yes. Have you ever smoked weed? No. Are you sure? No. Would you smoke weed? Nadusa. You're never too old to smoke weed. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? Stage imene inadusa. Inadusa. Ah, inapitirira. Do you have political ambitions? Political ambitions, no. Though kuti you find kuti anthu akuuza kuti itabwera ni kwakuti. Itabwera ni kwakuti. No, it's not necessary. Aliyense ali ndi destiny yake. Ife nda business. Tipange business. Amamba kukana choncho kena kudzava kuti no, the people they wanted me. The people they wanted me. Basi. Yeah, ikamera ile hapa inasiza join politics. Zinga za vule zinga za. Two more questions. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? Yes. We end it there. Davis Kansenza, thank you so much for welcoming us into your nice place, nice stuff that you're making. And I forgot to talk about this. Yes. Muriani, Youth Innovation Awards. Innovations Award. Mwawina also my award angapo. This awarded. This was my second one. Yes, awarded to Davina Furnishers, awarded as a winner in the entrepreneurship category, 2019. 2019. The other, inandi ili pamwamba. Oh yes. Yes. Imene inali ya MBC Innovations. Innovations Awards yawo yoyambirira. Mpaka tamuna bora nayo ntambo. Ehe. Kupita ku China. Napita China kuwaphunzira matabwa. Mwaliera chalo wanyitu. Mwaliera. Iyi ndiyoyi akuti Youth Innovations Awards 2019 Entrepreneurship Innovators, Job Creators. You are creating jobs. We are creating You're employing jobs. 60 people, as you said. Exactly. And you said, we are still aiming for more. You are still aiming for more. Yeah. Nyimbo atiomalize ka nyimbo yachi. Tipange kuzaji nyamata nimukonda wapanga probonda nyamata. Yes. They are always on my door. Yes. Komano uyusuda anabwera kupakompanga. Okay. Tipange okay ndisenti. Yes. Ati paiwe basi. Paiwe basi. Paiwe ndidzafera kuimba kwa Saint. Okay. Akula natera pa Christina. Nimeramalizia program lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Davina Furnishers kulilongwe timacheza ndi Davis Kansenza.